Nō te marama o Hōngongoi i haria atu ai a Kanea Hicks, wahine toa o te kapa haka Te Mātārae-i-Ōrehu, ki te hōhipera o Middlemore, whai muri iho i te patunga ōna i roto o Tāmaki Makaurau. Kei tētahi whare whakaora roro ia ināianei e haumanu ake ana, me te aha, kua tahuri te whānau me tōna kapa ki te kohi pūtea māna. Ko tētahi wero CrossFit te kaupapa. Anei rā a Hinerangi Goodman. Ka tika rā, he tamāhine a Kanea Hicks nō te ao kapa haka, kaiwhakataetae ki ngā ahurea nui o Te Matatini. Engari nā te ringa tūkino, tata kē a ia ka riro atu ki a Hinenuitepō. Tērā tētahi whakaaro i tukuna mai e ngā tākuta, pai ake pea te tuku kia mate. He mea māro tēnā kōrero ki a mātou. Kua 2 marama neke atu i a ia nei mai te wā i whara ai a Kanea. Hoi anō ki ngā whakamārama, kua tīmata a ia ki te hoki haere mai ki te ao oranga. Kāre anō ōna karu e kaha ana ki te te kitekite, engari ko tōna reo, ko tōna wairua, tōna tuakiri, ā, me tōna tinana, ā, kua tīmata te piki haere o te ora. Mīharo ana kē i te rā nei, i kōrero mai a ia ki tana matua kēkē. Hi bub, how are you? Hi bub, good. Oh, that's good. I runga Pukemata, tērā kē te aroha me te ngākau nui o tōna whānau whānui, arā me ōna hoa tinirau, ki te hautū kaupapa hai tuku āwhina ki a ia. Kai te mīharo katoa mātou ki a rātou katoa, otirā, ki a koutou katoa e te ao Māori whānui i aroha mai, i whai whakaaro rangatira mai ai ki tēnei o ā koutou tamāhine o te ao kapa haka, o te ao kaiako. You very much love you. Ah, kia ora. Mō te patu kino anō i a Kānea Hicks, kei mua tēnei take i ngā kōti o te whenua. Hoi anō ko te whakatūpato nui kē, ki ērā atu o ngā tamariki rangatahi taiohi e haere noa ana, kia tūpato, kia mataara. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.